Halo Min, hari ini kita akan melihat proses penjemuran pasukan odong-odong dulu ya. Di sini kita akan membahas cara merawat pikat kutilang supaya selalu bunyi gacor. Pertama kita harus menjaga kebersihan kandang ya Min. Kebersihan kandang sangatlah penting, di mana dari kebersihan ini maka kesehatan burung dapat terjaga. Anda dapat membersihkan kandang burung setiap pagi dan sore dengan cara disikat, hingga kotoran burung hilang. Kedua, memandikan burung kutilang. Memandikan burung secara rutin sendiri adalah untuk membuat tubuh burung bersih dari kotoran yang mengandung kuman ataupun virus, serta membersihkan bulu dari jamur. Memandikan burung secara rutin sendiri adalah untuk membuat tubuh burung bersih dari kotoran yang mengandung kuman ataupun virus, serta membersihkan bulu dari jamur. Anda dapat memandikan burung pada pagi hari. Ketiga, pemberian pakan. Hal paling penting untuk mendapatkan burung kutilang yang berkualitas, burung kutilang adalah dengan pemberian pakan yang berkualitas. Anda dapat memberikan for yang dapat dibeli di toko hewan ataupun penjual khusus burung. Selain itu, pemberian multivitamin sendiri juga sangat penting untuk dapat menjaga stamina burung. Keempat, penjemuran burung kutilang. Perawatan selanjutnya yang perlu diberikan kepada burung kutilang adalah penjemuran. Penjemuran dapat dilakukan setelah burung selesai mandi, di mana tindakan ini akan memberikan burung mendapatkan sinar matahari langsung yang sangat baik untuk kesehatan. Sangat mudahkan Min untuk perawatan burung kutilang. Lakukan hal ini secara rutin ya untuk mendapatkan burung kutilang yang bagus. Semoga bermanfaat ya Min.